Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къэрал правительствэм и лъэпкъ проектхэр къагъэсэбэпурэ Хьэбэз районым ухуэныгъэ зэгъэпэщыжыныгъэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏ. Унагъуэм деж реабилитацэ. Апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ социальнэ программэм ипкъ иту республикэм щыщ унагъуищэрэ тӏощӏитӏым зыщӏагъэкъуэнущ. Мы махуэхэм псэужамэ, илъэс ищӏ хъунут адыгэ лъэпкъым и усакӏуэ пэжхэм ящыщ Дыгъужь Къурмэн. Иужьрей илъэсхэм къэрал правительствэм жылагъуэхэм я псэукӏэр ефӏэкӏуэным ехьэлӏауэ къыхилъхьэ программэхэмрэ жылагъуэ ӏуэхузехьэхэм я лъэкӏыныгъэхэмрэ къагъэсэбэпурэ ӏуэху куэд зэлъэщӏагъэхьэр. Хьэбэз къуажэм ухуэныгъэ зэгъэпэщыжыныгъэ лэжьыгъэхэр къызэрыщекӏуэкӏым теухуауэ девгъэплъ. Цӏыхур нэхъыбэу зыщызекӏуэ районым и ӏуэхущӏапӏэхэр здыщылажьэ Хьэбэз къуажэ купсэр куэд щӏауэ къэрал ӏуэхузехьэхэм я гулъытэ хуэныкъуэрт. Гуапэ зэрыхъунщи, иужьрей мазэ зытӏум жылагъуэм и теплъэм зызэрихъуэкӏын щӏидзащ. Жу Тимур глава районым депсалъэри, Дворец культурым и бжэӏупэ хуабжьу псы ину, фӏейуэ, машинэ ӏумыхьэфу, цӏыхухэр ӏумыхьэфу нэгъуэщӏу щытти, ар зэрыщыткӏэ ремонт тщӏа. Дорожный фонд жыхуиӏэмкӏэ районым. Абы пэмыщӏыжауэ а дорожный фонд дыдэмкӏэ мыкӏэ укъехмэ урам Советскэм щыщӏэдзауэ Комсомольскэм нэс абы я зэхуаку къиубыд тротуарри тщӏа. Ари хуабжьу илъэс бжыгъэ хъуауэ псы къехми, нэгъуэщӏ къехми хьэшкӏуртӏатӏэ зэхэхъухьауэ, цӏыхур земыкӏуэфу, асфальти темылъыжу, коляскэми нэгъуэщӏми зыри земыкӏуэжыфу апхуэдэу хъуат. Алыхьым и шыкуркӏэ нобэ ахэр псори дыуха, цӏыхухэри тыншыжа, зекӏуапӏэри тынш хъуа. Удз хэтлъхьэну, жыг цӏыкӏухэр хэтлъхьэну, ахэр дгъэдэхэжыну, Абы пэмыщӏыжауэ машинэ сыт темылъэдэну, барьер цӏыкӏухэр дгъэувыну дахэщэ цӏыкӏуу. Ар цӏыху зекӏуапӏэ машинэ сыти телъадэ хъунукъым. Безопасну щытын хуейщи, ахэр псори зэдгъэпэщыжыну, ну, зы тӏэкӏу къэнащи, Алыхьым жиӏэмэ, куэди едгъэхьынукъым, ахэр псори хэтсэжыну, дахэ дыдэ къэтщӏыжыну. Хьэбэз къыщекӏуэкӏ зэхъуэкӏыныгъэфӏхэр къуажэдэсхэм я гуапэ мыхъуу къанэркъым. Асфальт тралъхьэхэри мыбдей нэхъ зэлъыӏуха, нэхъ къабзэ хъуа цӏыху зекӏуапӏэм деи. Суммэ кърагъэхьым елъытауэ езыхэми расчет ящӏрэ хуэм-хуэмурэ ӏуэхур нэхъ хэгъэщӏа ящӏа. Мокӏи квартирэхэм декӏи тӏэкӏу щыдэлъадэ мэхъури абдежми сабий джэгупӏэ сытхэри, ну, зэхъуэкӏыныгъэ иӏэщ мы гъэм къапщтэмэ. Къэралым и ухуэныгъэмрэ псэупӏэ-коммунальнэ хъызмэтымрэкӏэ министерствэм къыхилъхьэ проектхэр къэгъэсэбэпынымкӏэ Хьэбэз къуажэ администрацэм хуэлъэкӏ къагъанэркъым. А программэмкӏэ къат бжыгъэу зэтет унэхэм я пщӏантӏэхэм ухуэныгъэ зэгъэпэщыжыныгъэ лэжьыгъэхэр щрагъэкӏуэкӏащ. Пахабекова 56 и Комсомольская 39. Мы гъэм программэкӏэ формирование современной городской среды жыхуиӏэмкӏэ мис мы детская площадкэри, мис мы благоустройствэр Абыкӏэ къедгъэкӏуэкӏауэ щытщ. Проектхэр дыщӏ езы мис мы унэм щӏэсхэм деупщӏри, зэрыхуейм хуэдэу, пщӏантӏэр зэралъагъум хуэдэу псори зэхуэтхьэсщ аби. Абы теухуауэ мис а программэмкӏэ федеральнэ ахъшэ выделить тхуащӏри, мы ӏуэхугъуэр тщӏауэ щытщ. Мы ӏуэхугъуэм хыхьэт мис мы бордюрхэр зэхъуэкӏын, Асфальт телъхьэн, детскэ площадкэ гъувын, шэнтхэр, освещение, мусорнэ урнэхэр жоуэ основной хыхьэти, ахэр псори тыншу щӏалэхэм ящӏа, псори тыншу зэфӏэкӏа, фызэрылъагъущи, къабзэ хъуа, дахэ хъуа. Мыбы щӏэс сабий цӏыкӏухэми мис мо детскэ площадкэ яхуэдгъэувар хуабжьу ягу ирохь. Мыбы пщыхьэщхьэу укъыдыхьэмэ, цӏыхухэр лэжьапӏэ къикӏыжауэ сыту укъыдыхьэмэ, хуабжьу яфӏэфӏу, хуабжьу ягу, мыст япэм тӏэкӏу зыгуэрэ ягу иримыхьуи, къыщӏэмыкӏыуи нэгъуэщӏу щытами, мыдей сабийхэри нэхъыжьхэри псори пщыхьэщхьэм зэхэсхэщ. Пщӏантӏэр хуабжьу плачевнэ состоянием ита. Глава администрацэмрэ глава сельское поселение Беслъэн дейрэ дыкӏуэщ аби далъэӏури, илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, Мис мыпхуэдэ дворкӏэ дагъэгуфӏа. Сэ мы пщӏантӏэм 13 лет хъуауэ сыдэсщи, даже освещение диӏэтэкъым. Хуабжьу, ауэ къызэрымыкӏуэу сабийхэр ягъэгуфӏа, освещение тхуащӏа, асфальтыр тхутралъхьэжа. Мы илъэсым къэнэжа мазэ бжыгъэм Хьэбэз къуажэм иджыри ӏуэху куэд щызэфӏахын я мурадщ. Центральнэ уэрам ирикӏуэр хуабжьу зэхэкъута, кумблъэмб зэтехъухьа, иныкъуэм деи кӏуэцӏрыхуа нэгъуэщӏащи, ар мы гъэм дыкъагъэгугъа ящӏыну, Алыхьым жиӏэмэ, абы дыщогугъ, ар нэхъ ӏуэхушхуэра. Абы пэмыщӏыжауэ многоквартирный жилой домхэм я пщӏантӏэ гуэрхэри къэна. Ахэри, Алыхьым жиӏэмэ, 2022 годым, 2023 годым иджыри программэр мэлажьэри, Алыхьым жиӏэмэ, ахэмкӏэ тщӏыну. Мис мы иджысту мы тротуарыр къыздэтщӏам акӏэ пыщэн хуей. Ари дропсалъэ абы иджысту мылъкукӏэ сыткӏэ мы гъэм зэфӏэкӏыну къыщӏэкӏынкъым ар. Ауэ дяпэгъэ Алыхьым жиӏэмэ, бюджетым елъытауэ, районым ахъшэ иӏэм елъытауэ, ари Алыхьым жиӏэмэ тщӏыну. ӏуэху куэд щыӏэщ. Япэ идгъэщыр социальнэ вопросхэра. Мис мы нэхъыбэ цӏыху здыдэс, нэхъыбэ цӏыху здызекӏуэ, нэхъыбэ цӏыху здыщӏыхьэ предприятие, организацие, ахэм я бжэӏупэ, я нэгъуэщӏ детский сад, школ. Жылагъуэм и псэупӏэ-коммунальнэ щытыкӏэр нэхъыфӏым зэрыхуэшэным къэрал ӏуэхузехьэхэр хущӏокъур, лъэпощхьэпо зыӏущӏэхэми хэкӏыпӏэхэр къыхуагъуэтурэ. Кушпэ Маринэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. 291, 292 еджэгъуэ илъэсыщӏэр щӏидзэжыным къэнэжар махуэ бжыгъэщ. А зэманым къриубыдэу еджапӏэхэм зэнэгъэсыжыныгъэ къапэщылъхэм йожьэрэкӏ. Ди редакцэм и тезых гупри кӏэлъыплъащ Куэшхьэблэ гимназием сентябрым и зым зырыхуигъэхьэзырыжым. Нобэ еджапӏэ пщӏантӏэр даущыншэщ, маршынэ блэжхэм фӏэкӏа къуажэм и махуэ макъым зыри хэткъым. Щӏыхьэпӏэм и гугъу пщӏымэ, пщӏантӏи, бжыхьи, жыги зыхуей хуэгъэзащ, кӏэлдорхэм удэплъэми апхуэдэ къабзэщ. Руслан, лэчымэ щӏэзу щӏэт вла къудей къыщӏэкӏынэра? Нтӏэ, нышэдибэ нэхущым дыкъакӏуэри, Хъыджэбз нэхъ щӏалэ учителхэри дызэгъусэу къетлъэкӏа мазэкӏэ. Сыту жыпӏэмэ, махуэр хуабэ мэхъу, школыр зэщӏоплъэри, уже уӏэбэжыфкъым, краскэмэми уетхьэлэ, хуабэми уетхьэлэ. Арати, жьыуэ нобэ ди ӏуэхур зэфӏэдгъэкӏри, нэхъ жьыуи зэбгрыдгъэкӏыжахэ. Тхуэлу пари къэдгъэнакъым, полхэр, классхэр, псори хьэзырщ, къапщтэмэ. Единственное, точка ростхэм иджыри къетшэлӏэжын хуейуэ ахэри ящӏ. И лъэгуи, и блыни мыбы чэрбышыр къапту псори къэдудынри, мыбы етхьэлӏауэ хъуар Аргун Олег псори къыдита, и блынти, езым ищӏ продукцэм щыгъуа. Мы потолок тщӏахэр ди къуажэ щӏалэр къыдэӏэпыкъуи къытхуащэхури тхуащӏа. Къуажэр зэхыхьэри ящӏа жыпӏэмэ хъуну ара зэрыщытыр. Шэнтхэр мис мыхуэдэу щыта, дэ иджы мис хуэдэу щӏэрыпс цӏыкӏу тхуащӏыж фирмэ Икарым. Абдей лажьэр ди щӏалэ, къуажэ щӏалэщи, ари зэрыхузэфӏэкӏкӏэ къыдоӏэпыкъу. Ну, пщӏэншэ дыдэ хъукъым, ауэ и пщӏэ щӏэтми нэхъ мащӏэ тхуащӏ. Ари зэгуэрым ди школыжь деджа, ди къуажэжь жари къызэрыдэӏэпыкъуну пылъхэ. Апхуэдэурэ хуэмурэ мис мазэкӏэ зэхудохьэс и кӏэухыр иджыри зэ фыкъакӏуэмэ флъагъупэн, иджыри нэсыпакъыми. Хьэкъыпӏэкӏэ къапщтэмэ, еджапӏэм и унафэщӏым и къалэнхэр иджырэ къэс зыгъэзэщӏа Брат Людмилэ къызэрыджиӏамкӏэ, Точка роста научнэ купсэм и пэшыр зыхуей хуэгъэзэнымкӏэ Аргун Олег къинэмыщӏауэ, дэӏэпыкъуэгъу хъуащ Къэзанокъуэ Кърым, Аргун Мурат, Къэнэмэт Ахьмэд, Мэрем Мухьэмэд, Уэз Казбек, Балэ Мурат, Амирыкъуэ Хьэмелэ, Чэнджэщауэ Нурбек, Ашабэ Беслъэн, Борэныкъуэ Мухьэдин сымэ. Район администрацэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Унэжь Олег и нэӏэм щӏэту екӏуэкӏащ а лэжьыгъэр. Мо пэш цӏыкӏум сыту пӏэрэ и мыхьэнэр? Пэш цӏыкӏум и мыхьэнэр мыр физический кабинет, физическая лабораториещи, лабораторие ӏуэхум епхауэ прибор жыпӏэми, жьэ щӏэмыс жыпӏэми, мо дапхъэм тетыну ари, мис ар администрацэм тхурагъэщӏа Хьэбэзым. Адрей дэӏэпыкъуныгъэу еджапӏэм игъуэтам и гугъу пщӏымэ, илъэс 90 ипэкӏэ мы еджапӏэр къэзыуха щӏалэ гупышхуэми яхузэфӏэкӏымкӏэ зыкъыщӏагъэкъуащ, сентябрым и зым ехъулӏэу я къуажэгъу еджакӏуэ 123-р зыми емыхъуапсэу партэхэм дэтӏысхьэжу къызыхуэтыншэу еджэн папщӏэ. Абы щыщу япэрей уэзджынэ къызыхуеуэнухэр 22 мэхъу. Къардэн Заремэ, Урым Ислъам, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Жылагъуэхэр ефӏэкӏуэным хуэгъэза лъэпкъ проектхэм хиубыдащ Али-Бэрдыкъуэ дэт щэнхабзэм и унэм и ухуэныгъэ зэгъэзэхуэжыныгъэри. Фи гум къэдгъэкӏыжынщ, илъэситӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, ди телевидением и деж эфир занщӏэр екӏуэкӏыу, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид абы и ӏуэхур хуагъэнэӏуауэ щытат. Мис иджыщ абы елэжьын щыщӏадзар. Али-Бэрдыкъуэ дэт щэнхабзэм и унэм и ӏуплъапӏэр зэгъэзэхуауэ щытми, унэ кӏуэцӏыр куэд щӏауэ ухуэныгъэ хуэныкъуэт. Атӏэ пӏалъэ гуэркӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, унащхьэм телъа шиферыр уэлбанэм зэхикъутэри, псы къыпхырыкӏ хъуат. Илъэситӏым щӏигъукӏэ жылагъуэ къэрал ӏуэхузехьэхэр а ӏуэхум зэрелэжьынум иужь итахэщ. Иджы лэжьыгъэхэр ирагъэжьащ. Щэнхабзэм и унэмкӏэ нобэ лэжьыгъэхэр мазэ хъуауэ йокӏуэкӏ. Иджыпсту къэкъутэн, къэгъэкъэбзэн, къэгъэхьэзырыным дыхэтщ. Нэхъ здэхьэзырхэм мис мы псалъэм и жагъуэкӏэ мы и щӏыбагъыр гъэхуэбэным теухуауэ тӏэ кӏэрылъхьэн хуейхэр, яин хуейхэр, ахэр иджыпсту зэрагъэзахуэ. Унащхьэм телъа унащхьэжьыр псори къытрахауэ, иджыпсту пхъэхэри сытри щӏэрыпсу ягъув, къэнжалыр зэрытралъхьэным хуагъэхьэзыр. Адэкӏэ отепление жыхуиӏэхэр ахэр кърахыж, ахэр псори щӏэрыпсу иджы щыӏэхэм хуэдэу тхуралъхьэну аращ зэрыщытри. Иджыпсту кӏэщӏу жыпӏэмэ, лэжьыгъэм хуэгъэхьэзырыным нэхъ дыхэту аращ зэрыщытыр. Щэнхабзэм и унэм хеубыдэр жылагъуэ администрацэри, къуажэ библиотекэри. Къэрэшей-Шэрджэсым къыщымынэу къэралым и щӏыпӏэ куэдым зи цӏэр щызыгъэӏуа Сэтэней цӏыхубэ къэфакӏуэ гупми зыщагъасэр. Къинэмыщӏауэ, спорт секцэ бжыгъэ щолажьэр. Ухуэныгъэхэр яухуэхукӏэ, ахэм къуажэ еджапӏэм и деж зыщагъэсэну лъэкӏыныгъэ къыхуагъуэтащ. Зэмрэ тӏэкӏу япэ дищынщ, итӏэ мис мыр зэрагъэзэхуэжмэ, ящӏыжмэ, абы оборудование сыт щӏэуэ фхущӏагъэувэну? Дауэрэ мис а ӏуэхур зэрыщытынур? Иджыпсту-тӏэ мыхэр и блыни и унэ лъэгуи сыти псори къатӏэщӏын и гугъэщ. Адэкӏэ оборудованием теухуауэ тхущӏагъэувэнухэм иджыри ахуэдизу зыри хэтщӏыкӏкъым, ауэ зэрыщытын хуейм хуэдэу псори ехьэлӏар ехьэлӏауэ апхуэдэу тхуэщӏыну аращ ӏуэхур къызэрекӏуэкӏыу щытри. Нэхъ жыӏауэ ипэ дит хуэдэу щытщ, зэманыр нэхъ гъунэгъу къэсмэ, тхущӏагъэувэнухэри нэхъ ӏупщӏ хъуну къыщӏэкӏын. Догугъэ дызэрыхуейуэ тхуащӏыну, псалъэм и жагъуэкӏэ иджыпсту зы пэш хуит къэхъуащи, абы сабийхэр Сыт щыгъуи а къэфакӏуэхэр сценэм иту репетицэ ямыщӏу, репетиционный зал жоуэ апхуэдэуи иджыту къытхухагъэкӏхэ. Ауэдэу гъунджэ сытхэр кӏэрылъу, сыту классикэ жыхуиӏэхэмкӏэ тыншу заниматься ящӏыфу, апхуэдэу пэш къытхухагъэкӏ иджысту Тхьэм и шыкуркӏэ. Мыбы тӏэ мис мобыкӏэ спортзалышхуэ хэтщ, мыдежым пэш лей диӏэхэм а бокс, тхэквондо сыт жыхуэтӏэхэр щӏэтыфын щхьэкӏэ абыхэми зы пэш къахухэдгъэкӏауэ апхуэдэу щытщ. Мыбы администрацэри хэтщ. Администрацэри щӏэсщ, библиотекэри щӏэсщ, дэ езы клубри дыщӏэсщ, апхуэдэ къабзэу мо спортхэри къытхэту. Иджыпсту мы унэм хуабжьу дыхуэныкъуэу къуажэр дыщытщ. Нэхъ инами нэхъыфӏ жыдигъэӏэу апхуэдэу щытщ, зэкӏэ мы диӏэр зэгъэзэхуауэ, хэмыкӏуадэу щытмэ ара дызыхуейри, абы дытолажьэ нобэкӏэ. Сыт хуэдэ пӏалъэ ягъэувыр? Пӏалъэкӏэ мы гъэр имыкӏ щӏыкӏэ Тхьэм и шыкуркӏэ зэрагъэзэхуэн я гугъэу дытолажьэ. Иджыпсту ди нэтыныр дакъикъэ зытӏущкӏэ зэпыдудынущ, иужьым ди къэхъукъащӏэхэм къыпытщэжынущ. В Кисловодском цирке с 24 июля. Королевский цирк. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания Ярославия представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге Ярославль, столица Золотого кольца России, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной. Ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 26 по 28 августа Ярославль примет финалистов 4-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». Выберите свою номинацию на сайте вести-ярославль.ру. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып къожар мурат барды. Черкесск Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Нула районында яңы социаллык манелиги болгон мекандардын курулуусу башталанат. Абаза район ақыҭқәа рԥныла аӡы агазааҭрақәа рыҵа ибзиахара аҟазла, егьи амҳәақәа рҟашьа ахьҵәрала анхарақәа акәшеит. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Унагъуэм деж реабилитацэ, апхуэдэ фӏэщыгъэцӏэ зиӏэ социальнэ программэ ди хэгъэгум щолажьэр. Абы зи ӏэпкълъэпкъыр къыздэмыбзэ сабийхэм лъэкӏыныгъэ къаретыр, зы щӏыпӏэ емыжьэу занщӏэу я унэм деж зыхуэныкъуэ медицинэ ӏэмэпсымэхэр къагъэсэбэпыну. А программэм ипкъым иту республикэм щыщ унагъуищэрэ тӏощӏитӏым я сымаджэхэм зраужьыжыным телэжьэнущ. Адэкӏэ къыпищэнущ Щакӏуэ Мусэлий. Хьэбэз куейм и псыхъуэм дыгъэпсыр къыщожэбзэхыр, махуэр хуабейщ, псэ зыӏутыр жьауэ лъохъуэр, апхуэдэми Унэрокъуэхэ я унагъуэр поплъэр хьэщӏэ лъапӏэ къахуэкӏуэнухэм икӏи ахэр ӏэнэщӏу къыдыхьэнукъым пщӏантӏэм. Абыхэм къапожьэр езы Асчэр цӏыкӏур. Ар нобэ и илъэс пщыкӏухым дэӏэпыкъуэгъу иӏэу зэрызекӏуэфыр, и узыр хьэлъэ дыдэхэм ящыщ зыщ. Ар сабий церебральный паралич жыхуаӏэращ, ар ӏэпкълъэпкъыр зэхэзыкъутэ, къыдэмыбзэж зыщӏ уз зэшэзэпӏэщ. Ар къызэузым и ныбжьэгъухэм я гуфӏэгъуэ сыхьэтыпэр имыӏэхэ ещӏыр, сыту жыпӏэмэ и ӏэпкълъэпкъыр къемыдэӏу мэхъур, абы папщӏэ сабийм и щыӏэкӏэ-псэукӏэм сэбэп къыхуэхъунур зэпыугъуэ имыӏэу ӏэзэгъуэ зыхэлъ ӏэпкълъэпкъ зэрыгъэкӏынращ. Абы и гъусэни хуейщ медицинэм ехьэлӏа пкъыгъуэхэр, ахэр Асчэр цӏыкӏум къыхуахьри къыхуэкӏуащ Росинка фӏэщыгъэцӏэр зиӏэ реабилитационнэ купсэм и лэжьакӏуэхэр. Сабийм къыхуэтхьар Россием и сабий фондым и ахъшэкӏэ ар грант къэтхьри, абы и ахъшэкӏэ мы оборудованиер къэтщэхуауэ аращ. Нобэ къэтша оборудованиер унагъуэм еттыну, унагъуэм иӏыгъыну, унагъуэм кӏэпӏейкӏэ щӏитынукъым. Дэ дызыхуейр зы, унагъуэр мыщхьэхыу, и сабийм дэлэжьэжу. Адэкӏэ дакъыдэӏэпыкъуну, дыкъэкӏуэну, дыкъэплъэну, гузэвэгъуэ хъумэ нытхуащӏынущ, ди специалистхэр хьэзыру щысыну, къайпсэлъэну, консультировать къащӏынущ. Къыхуэтшахэри тренажер къэтша, магнитотерапевтический аппарат къэтша, физиотерапевтический аппарат къэтша, ара сабийм и узым елъытауэ щхьэпэн. Иуан Арсен зи гугъу тщӏы сабий хэхахэм я ӏэпкълъэпкъхэр зэрыгъэкӏыным телажьэ ӏэщӏагъэлӏщ икӏи Асчэррэ абырэ занщӏэу яку зэгурыӏуэныгъэ гуэр къыдэхуащ, инструкторымрэ зыдэлажьэмрэ зэдэхъуу ӏэзэгъуэ къару халъхьэу икӏи зэхуэвэгъзэгъыу упражнениехэр зэдащӏыр. Ар Асчэр гунэс зэрыщыхъури ядыболъагъур, зэдащӏ упражнениехэр Атланткӏэ зэджэ нейроортопед пневмокостюмыр зыфӏилъхьауэ гъэзэщӏэным зыхуагъасэт, икӏи ар иджырей щӏэныгъэм и ехъулӏэныгъэуи къалъытащ, а кӏэстумым сабийм и гукъыдэжыр къыхуиӏэтым къыщымынэу, атӏэ щӏалэм и лыпцӏэхэр нэхъри зэрегъэубыд, къару зригъэгъуэта хуэдэ. Икӏи а кӏэстумыр щылъу зыфӏилъхьэу зригъэсэн хуейщ. Зэрытлъагъущи, инструкторымрэ Асчэррэ зэгуроӏуэр, дыгъуасэ нэхърэ нобэ и ӏэхэр нэхъыфӏу зокӏуэр, жи Иуаным. Мыбдежым нэхъыщхьэр щхьэх щымыӏэу сабийм дэлэжьэн зэрыхуейм ӏэщӏагъэлӏым трикъузэ зэпытурэ къыжеӏэр, а псор зылъагъуу гугъэшхуэм хэт Асчэр и нанэми мыр жеӏэр. Дыщогугъ ди сабийр зэригъэкӏуэну. 16 лет мэхъури дожьэ. Сэ сцӏыхурэ. Вниманиеу диӏэр ара, гукъеуэу диӏэр ара. Езы цӏыкӏур дауэрэ фыщыдэлажьэкӏэ, дауэрэ зищӏрэ, фӏэфӏ лэжьэну? Фӏэфӏ къудейкъым, особенно мы росинкэм щытшэкӏэ. Ар вообще къыхуэмыгъэсыжу. Сэ сцӏыхурэ хуабжьу къытщхьэпа росинкэр. Адэкӏэ-мыкӏэ сабийр къетшэкӏыу, адэкӏэ тшэуэ мокӏэ къэтшэжу тпылъа, ауэ иужькӏэ мыр къыщызэӏуахым дыкӏуа, мыбы докӏуэ. Хуабжьу къытщхьэпа, иджыри дыщогугъ. Асчэр и щытыкӏэм унагъуэр гупсысэ хегъэтыр, атӏэ илъэс пщыкӏух хъуауэ сабийм и гъащӏэр зэрызэфӏагъэувэным щӏобэнхэр икӏи зэрытлъагъущи, дэри ядыдощтэр я гугъэр Тхьэшхуэм къадиӏыгъыну. Щакӏуэ Мусэлий, Даур Фатимэ, Бердиев Расул, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Къэбэрдей-Балъкъэрым и цӏыхубэ тхакӏуэ, Хэку зауэ иным и ветеран, зауэ нэужьым Къэбэрдей-Балъкъэрым щызэфӏэува адыгэ литературэм хэлъхьэныгъэшхуэ хуэзыщӏа тхакӏуэ Нало Ахьмэдхъан къызэралъхурэ илъэсищэ ирикъуащ. Мы махуэ блэкӏахэм Къэбэрдей-Балъкъэрым и щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм еджагъэшхуэм тхакӏуэм и фэеплъ пшыхьхэр щекӏуэкӏащ. Феплъ ди къуэш республикэм къыщыхъуа адыгэ тхакӏуэ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм теухуауэ ди корреспондент Къардэн Заремэ игъэхьэзырам. Ботэщей къуажэ жьыщхьэ махуэ хъуауэ нобэ дэс педагогикэ гуащӏэдэкӏым и ветеран Брат Фатихь тхущӏанэ гъэхэм я кӏэуххэм Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым щӏэса студентхэм яхэтат, и насыпи къихьат а лъэхъэнэм лэжьа щӏэныгъэлӏ хъарзынэхэм Нало Ахьмэдхъани яхэту ирагъэджэныр. А илъэс бжыгъэр хуабжьу сэ си гум имыхужу илъщ. Хуабжьу сфӏэфӏыр сызыхэхуахэра. Щӏалэфӏ дыдэ, щӏалэ хъарзынэхэ. Дезгъаджэхэри ауэдэ къабзэ. Псори зы къэмынэ хэплъыхьауэ апхуэдэу щытхэт. Апщыгъуэм къыздеджа щӏалэ ӏэджи цӏэрыӏуэ хъуахэ, хэт Джэдгъэф Борис поэт хъуа, хэт нэгъуэщӏ гуэрхэри еджагъэшхуэ хъуахэщ. Хуабжьу гукъинэж зэи сщымыгъупщэжу дезгъэджахэр, дезгъэджа лӏыхэр, я цӏэр жызӏэн, Ахьмэдхъан, Кӏуэкӏуэ Жумалэдин, Хьэкӏуащ Андрей. Фӏы дыдэу тлъагъуу, пщӏэшхуэ зыхуэтщӏу щыта ди егъэджакӏуэхэм сыт щыгъуи къахэщхьэхукӏт Ахьмэдхъан, жеӏэ адэкӏэ Брат Фатихь. Ахьмэдхъан зэи сигу ихукъым, сыпсэуху дунейм сытетыху. Сыту жыпӏэмэ, ар, ну, цӏыху псори цӏыхуфӏт, ауэ Ахьмэдхъани зыгуэрэкӏэ езым и напэ, езым и ныс иӏэжу, езым и хьэл-щэн иӏэжу арат зэрыщытыр. И ныбжькӏэ ныбжьышхуэтэкъым, ауэ зауэми хэтауэ, сытуи псоми еплъауэ хуабжьу цӏыху гъэщӏэгъуэнт. Гъэщӏэгъуэнт. Ну, апхуэдэ къытхэхуэтэкъым, ауэ зэзэмызэ лекциехэм дей зыгуэрэхэм тӏэкӏу зыгуэр ар ӏущащэу сыту къахэкӏмэ, апхуэдэ ар къыпхуигъэгъунутэкъым. Гурыӏуэгъуэщ мы лӏым зи гугъу ищӏыр, куэдкӏэ цӏыхум къахэщт Нало Ахьмэдхъан и теплъэкӏэ, и зыӏыгъыкӏэкӏэ, и псэлъэкӏэкӏэ, и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏэ. А лӏы уардэр апхуэдэу ищӏауэ къыщӏэкӏынт и щӏалэгъуэм зрикӏуа мафӏэм илыпщӏа зауэ гъуэгуанэм. Рейхстагым адыгэбзи тетщ жыхуиӏэ и рассказ закъуэм и дежи тынш дыдэу къыщыбгуроӏуэ, Зауэлӏым и нэгу щӏэкӏар зыхуэдизыр, абыи кӏуэцӏрыкӏыу, Берлин нэсу Рейхстагым и бжэӏупэм къыщыхутэу майм и бгъум текӏуэныгъэм и гуфӏэгъуэр зыхэзыщӏа сэлэт къызэрыгуэкӏыу зауэм и хьэлъэр кӏуэцӏрызыхам а зы псалъэухамкӏэ куэд къызэриӏуэтар икӏи а псэлъафэри Налом и цӏэм епхауэщ къызэрагъэсэбэпыр. Жыпӏэнурамэ, лъэныкъуэ куэду зэхэлъ гъащӏэм апхуэдэу пэгъунэгъуу кърекӏуэкӏа, и дахи и ӏеи зыгъэва лӏы губзыгъэм хузэфӏэкӏащ мамыр гъащӏэми екӏуу хэувэжын. Адыгэбзэ филологиемкӏэ, литературэмкӏэ щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъа Нало Ахьмэдхъан псэуху абыкӏэ ядэгуэшащ щӏалэгъуалэм. Абы къыдэкӏуэу уасэшхуэ зрата и литературэ тхыгъэхэр къыдэкӏт, ахэм щыщу куэдыр урысыбзэкӏэ дунейм къытехьэт, абыкӏэри союзпсо утыкум иувэт. Лъэпкъым и цӏэ жезыгъэӏэр апхуэдэхэращ, зи фэеплъ тхъумэну ди пщэ къыдэхуэр. Къардэн Заремэ, Жыгуэдэн Роберт, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Мы махуэхэм псэужамэ, илъэс ищӏ хъунут адыгэ лъэпкъым и усакӏуэ пажэхэм ящыщ Дыгъужь Къурмэн. Псэуфащ, тхэфащ, лъэужьи лӏэужьи къигъэнэфащ адыгэ лъэпкъым и напщӏэм телъ Дыгъужь Къурмэн. Абы теухуауэ къеӏуатэр Щакӏуэ Мусэлий. Усакӏуэ къэс екӏур езым и гъуэгур. Дыгъужь Къурмэн и гъащӏэр шылэ лъагъуэ укъуэдиятэкъым, атӏэ гъащӏэ гъуэгу быркъуэшыркъуэфӏу щытащ. Уеблэмэ усакӏуэм гуеягъымрэ къыхэлъхьэныгъэхэмрэ куэдым ягъэщӏагъуэт. Щӏалэ дыдэу зи гъащӏэр зыхъуэжам и ныбжьыр илъэс 33 нэхъ мыхъуу хуэлъэкӏащ къэзылъхуа лъэпкъым и фӏыщӏэрэ и щӏыхьрэ къилэжьын. Дэ нобэ хъыбар куэд дыдэ дощӏэр Къурмэн къыдекӏуэкӏауэ. Апхуэдэ зы хъыбар нобэ фыхэдаӏуэмэ тфӏэфӏщ. Ар къыджезыӏэжар усакӏуэ Гъукӏэкъул Мухьэмэдщ. Дыгъужь Къурмэн радиом нагъэкӏуа. Сэ Брат Хьэсин и фӏыщӏагъэкӏэ диктору сащта, ар корреспонденту лажьэт. Абдежым ди литературнэ зыужьыныгъэм нэхъри кууэ делэжьа. Къурмэн ижь къысщӏихуа сэ. Ар нэхъыжьт, нэхъ губзыгъэт, нэхъ ӏущт. Еуэ зы махуэ гуэрым Киров зэджэ колхоз Бэрэлӏкъуэ къуажэм абы и губгъуэхэм дыкӏуауэ Ахъмэт Мухьэдинрэ Брат Хьэсинрэ ди нэхъыжьу Ахъмэт Мухьэдин тхьэмыщкӏэ къыдэлъэӏуа, Си нысэм нартыху цӏынэ фӏыуэ елъагъуи, фыхыхьи, нартыху цӏынэ тӏэкӏу къысхухэфч, жери. Дыгъужь Къурмэн еуэри аби псынщӏэу нартыху хьэсэм хыхьа. Хыхьэри, къызогуо, Мухьэмэд, псынщӏэу мыдэ къакӏуэ, сэ зыгуэр уэзгъэлъагъуну, жери. Сыздыхыхьам, нартыху цӏынэм бэгъуауэ мэш кӏэсыж, Къурмэн и блэгущӏэм мо зиӏэтмэ къыщӏэуу. Ахуэдэу бэгъуауэ мэш кӏэсыж нэм имылъэгъуауэ ахуэдэуи хэтт. Мыр плъагъурэ, жиӏа Мухьэмэд. Мы мэш кӏэсыжыр мыр адыгэ хэкум, жиӏа, и гупсэ. Мыр адыгэ хэкум и дамыгъэ, жиӏа. Мыбы ди лъэпкъыр гъаблэм къригъэлу щыта. Мыбы усэ хуэптхыжын хуей, жиӏа. Мыбы халъхьар нартыху, къэкӏар мэш кӏэсыж, жиӏа. Атӏэ, сэ мобыкӏэ схыхьэни усэ стхыне, жиӏа. Уэ мыбыкӏэ хыхьи, Пщэдей уэ усэ птхам укъеджэжыну, сэри усэ стхам сыкъеджэжынуи зей нэхъыфӏ хъуам деплъынэ, жиӏа. Дэгъуэ. Зэхуэдэу дыщӏыр аби сытми дыкъэкӏуэжри, пщэдджыжьым къызоджэ, птха усэр, жери стха, атӏэ шэджагъуэм укъысхуеджэжыну, жиӏа. Хъун. Еуэ дытӏысыр аби шэджагъуашхэм Къурмэн тхьэмыщкӏэ езы и усэм къысхуеджа, хуабжьу сигу ирихьа. Къурмэн тхьэмыщкӏэ и мэш кӏэсыж усэр. Атӏанэ уэ къеджэт-тӏэ иджы, жери сэ сыкъеджа мэш кӏэсыжым. Зы цӏыху химылъхьэу уафӏэбагъуэр, гъэ къэс ущӏавэжри укъокӏыж, нэ къуэкӏыкӏыр нартхэм я Шыхулъагъуэм, гъащӏэ лъэмыж тхыдэу уаӏуэтэж. Ущӏаубэ пэтрэ уэгу шэрхъхэм, хъерхэм ӏэнэ дахэр щогъэлъапӏэ, Уэ гуп тхъэгъуэу куэдрэ зэхэбгъэсхэм къафӏэӏуэхукъым уи къэкӏуэну гъащӏэр. Уащӏ хьэлыуэ пыӏэ, зэм махъсымэ, узэфӏахь шыгъажэхэм я деж. Зи фэ изхэм куэдрэ ущрафкӏэ чэф ягъуэтри лъабжьэм ущӏа. Ди ныщхьэбэрей икӏыгъуэм дэ убгъуауэ фыщыдгъэгъуэзэнущ ди усакӏуэшхуэ Дыгъужь Къурмэн и литературэ гъуэгуанэм. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр нобэ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ зэхуэтщӏыжынущ. Фыджэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Шэджагъуэ нэужьым уэшх къешхынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым икӏуу. Махуэм градус 90 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏуплӏкӏэ хуэбэнущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏутхукӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым градус пщыкӏуийкӏэ хуэбэнущ. Черкесск и деж нобэ пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, шэджагъуэ нэужьым уэшх къешхынущ. Махуэм градус 93 хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градус пщыкӏублым нэс хуэбэнущ. 19 сентября – единый день голосования. На всей территории России будут проводиться выборы депутатов Государственной Думы. Также избиратели в 46 регионах страны будут выбирать 9 глав регионов, 39 законодательных органов субъектов. Будет проведено более 4000 выборов в органы местного самоуправления. Голосуйте 17, 18 и 19 сентября. Выбираем вместе.